Malawi Today. Tikupasirani nkhani zowerengedwa mchichewa takhalani pomwepo. Nthawi ya nkhani ndipo kupatsirani nkhanizi ndine Robert Kaluwa. Poyamba tiyambeni nkhani yoti nyumba ya Malamulo yavomereza ndondomeko ya chuma cha boma ya chaka cha 2025 mpaka na 2026 ya ndalama zokwana 8.7 trillion kuchokera ndithu 8.7 trillion kuchokera pa 8.05 trillion kwacha. Nduna yona za chuma Simplex Chitiola Banda yati ndondomekoyi yaonjezekereka ndi ndalama zoposa 20 billion kwacha zomwe zithandizire ku ntchito za umoyo, nyumba ya Malamulo komanso University ya Mast mwazina. Ndipo poyamba aphungu ena achipani chotsutsa cha DPP anatuluka mnyumba ya Malamulo kwa nthawi yochepa atipokwiya ndi kusagwira ntchito kwa makina ovotera mnyumbayi. Izi zinadza kutsatira kusamvana kwa phungu wa dera lakumwera chakummawa mu mzinda wa Blantyre Asamiye Suleiman omwe anati ndalama zopita ku nyumba ya mtsogoleri wa dziko zikhale 20 billion osati 67 billion ndipo zinazo zipite ku bungwe la Admark kuti ligule chimanga. Apa ndithu atamaliza kuponya voti yemwe akuyendetsa zokambiranazi anali Amadalitso Kazombo anagamula mokomera mbali ya boma zomwe sizidasangalatse mbali yotsutsa omwe anati savota nawo. Ndipo apa mtsogoleri wa mbali yotsutsa boma mnyumbayi Dr. George Chaponda limodzi ndi aphungu ena anatuluka mnyumbayi kulowa mukachipinda komata asanabwererenso. Tirakale ku nyumba ya Malamulo, komiti ya nyumba ya Malamulo yoona za chitetezo yaitanitsa mkulu wa polisi mdziko lino Yolamu pa nkhani yakulowa pansi kwa chitetezo mdziko lino. Wapampando wa komiti Salim Bagas wati nzodandaulitsa kuti anthu onyamula zikwanje omwe akumasokoneza zionetsero akuoneka kuti ali ndi mphamvu kwambiri mpaka nakupangira chipongwe aphungu wa nyumba ya Malamulo koma apolisi osachitapo kanthu. Chikondi Mphande ali ndi nkhani yonse. Wapampando wa komiti yoona za chitetezo ku nyumba ya Malamulo Salim Bagas wati ndokhudzika kuti Malawi akhabe mwamantha kamba kuti anthu ena akumawaopseza. Bagas ati nzodandaulitsa kuti anthu ena amanyamula zikwanje nkumaopseza Malawi m'mizinda ina ya dziko lino. Malinga ndi Bagas aitanitsa wamkulu wa polisi mdziko muno kuti akafotokoze chifukwa chimene akulolera izi komanso chifukwa chimene sanamangire wina aliyense amene akhudzika ndi nkhani. Mkulu wa bunge la SIDED Sylvester Namiwa ati nzodandaulitsa kuti apolisi akulephera kuteteza anthu. Anamiwa achenjeza anthu omwe amanyamula zikwanje nkumaopseza anthu kuti achenjere kamba kuti anthu amene akuwateteza pakali pano sadzakhala ndi mphamvu mpaka nakalekale. Anamiwa atakuyembekezeranso komiti yoona za chitetezo nyumba ya Malamulo kuti ilowererepo msanga pa nkhani. Tisalole anthu andale olephera kumaso ajera ndi kuli alisi manjerawo. Ndiye chiwiri ndichenjeze mkulu wa polisi Madam Yolamu. Wanthawi yaitali pano akhala akuonerera anthu ambanda akuzunza anthu osalakwa. Zimene achitika kulilonge polisi ndikutukwana Amalawi. Akutitenga ngati Amalawi ni anthu opusa anthu osaganiza. Koma ndimafuna ndauze Madam Yolamu kuti posachedwa pompa kapena siku lina azachoka pa mpando umenewo. Anthu amene akuatuma azikwanjaji amene akuapasa ndalama azakhala pa mpando. Maulendo angapo onse anthu ena onyamula zikwanje akhala kuopseza anthu mu mzinda wa Lilongwe kamba kofuna kupanga zionetsero. Pakali pano apolisi sanankhepo pa nkhani. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre Malomwa Zodiac ndine Chikondi Niko Mphande. Apolisi mu mzinda wa Lilongwe akusaka anthu omwe usiku wapitawo athyola ndi kuba katundu wa ndalama za nkhaninkhani ku sitolo ya Gia Bailey. Malingana ndi mkulu wa sitoloyi Innocent Banda akubawa omwe akutanalo oposa asanu anatulutsa katundu mchipinda chosungira katundu ndi kuphwanya mabokosi osungira ndalama mwazina. Abanda kufotokoza. Siku nalandira foni chama 2 am kuti kushopo bwera kuba koma sinakwanitsa kufika chifukwa choti ndimakhalira kutali koma nadzukira mama kubwera nazapezati kuti pashopo paphwanyidwa. Anaphwanya glasi kukwanitsa ndithu kuchola bagaba ya chitseko ndi kulowa atenga ndalama
koma amount yake sikudziwika kwenikweni ndi katundu zimene apolisi akufufuza kuti ndi ndalama zochuluka bwanji komanso ndi katundu ochuluka bwanji. Polisi tikugwira nawo ntchito bwino chifukwa choti zitachitika apolisi pa gateway anabwera mwachangu kudzapanga kava ndi anagonanso pompano mpaka nakucha kwa mmawa lero. Panopo palibe chilichonse chimene chachitika koma apolisi anabwera atenga information abwerera ndi atabweranso kuti apitirize chitsogolo. Mneneri wa polisi ya Lilongwe a Hastings Chigalu wati amanga alonda atatu apa malopa. Shop imene iyi yabedwa usiku ifeyo chama 2 o'clock mbanda kuja dalandira nditu telefoni kuti kumalo kwabwera kuba ndipo pasana 10 minutes galimoto lathu amene timapanga rapid response imene imaenda ndi asilikali makhala ndithu pachelu inali itafika pa malopa pasana within 10 minutes ya kulandira ripoti imene lili ndipo umene timafika nkuti anthu okoma atabakale katundu ifwa anthu abanditu katundu komanso ndalama. Chodabwisa ndi chakune kuti mose zimene zimachitika zimenezi kuti alonda atatu a shop imene akuti adali kuseli samaziwa chimene chimachitika koma mulonda mmodzi wa shop ina padera ndi amene ndithu anakwanisa kumapita kumalo kuja kuthamangira ndipo anthu ataona kuti mulonda amene akubwera anamugwira pana kumumanga ndipo pakadali panopo ifeyo tatenga alonda atatu apa shop imene iyi amene tofuna tiwafunse mafunso pena pake zikupereka chikayiko kuti chifukwa chani owa kuti adali kuseli nthawi ngati imene iyi onse anthu atatu osadziwa kuti shopu iyi kucholedwa anthu akuba koma mulonda wina upa shopu ena waneba ndithu ndi amene ndithu anapanga ndithu kuyesetsa kuti azalelese umbavawo ndi pakadali panopo tikhozonena kuti tasunga kaya azilondawa amene tiwafunsa mafunso koma pakadali panopo kafukufuku ali nkati kuti tisake anthu amene apanga zimenezi. Moto watentha chipinda china cha ofesi ya banki ya Reserve ku Blantyre. Ena mwa anthu omwe aona izi zikuchitika auza Zodiac kuti makina omwe amagwiritsa ntchito kuwerengera ndalama ndi omwe anayamba kuyaka moto. Chikondi Mpande ali ndi nkhani yonse. Tikupatsani ripoti limenelo munkhani zathu zotsatira. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Robert Kaluwa. Tikumananso posekedwa apa zikathaisa. Nduna ya zamalonda avitumbiko Mumba yachenjeza odetsa katundu omwe ndi mzika za dziko la China kuti alanda ziphaso zochitira business m'mashopo awo ngati satsitsa katundu kufikira mlingo omwe ankagulitsira katundu mwezi wa Disemba chaka chatha. Mumba anena izi ku Lilongwe pa zokambirana zomwe anali nazo ndi akuluakuluwa omwe anachokera m'madera osiyanasiyana a dziko lino kupatula ku Mzuzu ndi kuzomba. Amumba kufotokoza. Pali maosa zangapo amadandaula tomanda chakwera kunena kuti katundu wakwera kwa not market dollar ndi achakwera anapeka tare kunena kuti maosa zonse actually forex pakali panopa over 15 or so have been given forex up to the forex angapo ndipo kapsula forex uja ndine tumakumana tumakambirana ndipo de ena mitengo yani apa asisa kutengera ya 2024 December kapale ena akunyalanyaza ndi yine ngati meeting kuti tuwafunse kuti bwanji zikuchitika ngati warning kuti tikawendera ngosikira makampani awo asadabwe yayi kuti they are warned and they bring forex mwambaso mujamo ndana makampani 5 wende za Inclean za Idong man angapo kuti abwere ku office kuti nkhani kwenda bwanji ili patipo. Are we together? Number 2, ineyo ndakulia nduvara zopala zokaunjika ina nunso ino ngati mwamba zopa china sipanopa mwamba ntchitoyi koma ambiri kuya kaunjika tapasaoni kuti zithele akabezeka pamene zozo ife neyo ngati nduna ndi mphamvu kuwalanda license ena iwowo katundu makweza mtengo umonyalanyaza akafunsa akuti pano pachakwera imweyo pano kwa MCP zona chakwera wapasa mwayi watapange business manamu nomo umonyalanyaza chakwera watu kunaweza kwa chatu MCP ine kana do business in China and say pano kwa Xi Jinping pano kwa CCP chipati chanucho anthu amatola kwambira bwa kuno ndiye iyi ndi warning kuti ili tasiyani khani ngati anthu makhanga zinyama mupira kwanu komwe kupanga fanya mwanu not here in Malawi. Wapampando wa mavenda ogulitsa kaunjika mdziko lino a Steve Magombo wayamikira zokambira nazi ndipo wati akukhulupirira kuti oletsa katundu omwe amakana kutsitsa mitengo katundu wawo tsopano amvera zomwe boma lanena.
misonkhano kone sothandiza kwambiri chifukwa chakuti zimene takhala tikulakalaka ndi zoti tikumane ndi anduna tidakumana nawo tidawapatsa madandaulo athu ndipo madandaulo athuwo ndi amene anatchulaja enanso amene anayiwalako monga munthu tinakumbutsanso ndiye ife tikuona kusintha kwakulu ndipo ine ngati venda wamkulu amene ndikuyimira mavenda azakaunjika ku Malawi kuno tikuona kuti pakhala kusintha kwakukulu komanso tipempha amene alili serious anduna anthuso amene amagwira nawo ntchito m'maofesi nawonso akhale chidwi kwambiri pomathamangathamanga sakusira anduna okha pamene popo tiona kusintha koma akangosiya ntchitoyi kwa anduna okha anduna sangakwanisa kufika paliponse dziko lili lalikulu wachita mabizinesi wanda ambiri amapanga zinyengo zambiri amapanga njira zolakwika zambiri zimene zimapanga kuti amalawi tiziphinjika ndipo pafunika wina aliyense atengepo mbali kuyambira ku ofesi komanso ife mavenda kutengapo mbali kuti tithandize boma kuti chinthu ichi chioneke phindu lake chifukwa mapatsa madola analiganizira kwambiri boma poganizira bizinesi kuona kuti chinthuchi zimathandiza anthu osauka kwambiri anayika pa ndandanda wa zinthu zofunika kwambiri dziko ndiye tenere kuyamika ndipo zipindule munjira imeneyi. Bungwe la TVETA lati msonkhano waukulu wokambirana za ntchito za luso lamanja omwe uyambe ku Lilongwe lachinayi lino uthandiza kuwunika momwe maphunziro ndi ntchito zikuyendera mdziko lino. Mkulu wa TVETA a Elwin Sichiwola wati izi ndi zothandiza potukula ntchitozi. Iwo akufotokoza. choyambirira ndimafuna ndifotokoze kuti msonkhano umenewu umene tikucha National TVET Conference ndi msonkhano ofunikira kwambiri chifukwa kuti patsa mpata ife amene timagwira ntchito zophunzitsa maluso komanso anthu ena amene timagwira nawo ntchito monga maunduna ndi maofesi ena aboma komanso mabungwe amene si aboma kuphatikizapo sotu ma development partners amene tikugwira ntchito imene kuti tikathe kukhala pamodzi choyambirira kuyang'ana kumene tikuchokera ndi zinthu ziti zimene zikuyenda bwino kuti tizilimbikitse zipitirize kuyenda bwino komanso ndi zinthu ziti zimene mwina sizikuyenda bwino ndipo tingazikhonze bwanji pamene tikupita patsogolo. Inu mukudziwa kuti ngati dziko tikuyang'ana masomphenya amene timati Malawi 2063 masomphenya amene ajatu sangatheke ngati dziko sitikhala ndi achinyamata kapena anthu amene ali ndi luso lofunikira. Ndi chifukwa chake ku msonkhano umenewu kukakhala anthu ambirimbiri amene akapereke ma presentation kapena kuti akayambitse zokambirana zimenezi motsatira mwake anthu ngati gulu tikakhalanso tikukambirana nkumaunikirana kuti tiyende bwanji ngati dziko zikakhala nkhani zokhudza ntchito za luso. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu a banki ya CDH Investment a Jane Madinga wati thandizoli likusonyeza kudzipereka kwa banki potukula ntchito za luso lamanja. Ife ativeta atatipempha kuti tithandizepo zokonzekera za msonkhanowu chinachona kuti ndichoyenerera ngati CDH Investment Bank kuti tibwere tiwathandize. Monga tonse tikudziwa ntchito za manja ndizofunikira ndithu dziko lililonse. Tikuyang'ana zinthu zokonza za magetsi zokonza za ulimi zimene achinyamata ambiri akhoza kupindula nazo atakhala nawo ma skills ngamene wawa kugwira ntchito pawokha usilikati alembedwe kwakhala ndi kutheka kumene kwatha kugwira ntchito sinasina za manja zimathandiza ndithu zithandiza dziko kuti chitukuko cha zachuma chitukuko cha za ntchito zipite patsogolo. Chifukwa chake ife CDH Investment Bank tinachona kuti nchofunika ndithu tithandize pasonkhano. Munkhani za masewero amayi mdziko lino awapempha kuti akhale ochilimika potengapo nawo mbali m'maudindo osiyanasiyana ku mbali za masewero. Izi zatuluka mu mzinda wa Lilongwe pamwambo okondwerera amayi ku nthambi za masewero. Poyambirira tinondi kwa adindo tikunena kuti atipatse kuthekera kwa ndalama chifukwa programu ili yonse kuti iyende pafunika pakhale ndalama. Ndi anthu atitsegulire ngati kuli ndalama ationetsere kuti ndalama zimenezo ngati zilipo tena kupanga bwanji kuti ende tifikire ndalama zimenezo kuti tizikhazikitsa zinthu zosiyanasiyana zimene tifuna kukwaniritsa tifa tinaphunzitsidwa panopata panga ma program osiyanasiyana lasanja ndati uwonekere kuti ichi muyenera kupita apapa ndiye chofunikira kwambiri ndi ndalamazo komanso tikupempha kuboma ngati pali ma policies amene alipo amene akhazikitsa kukhudzana ndi sports atibweretsere tione kuti tikamayamba tikamapitirira tidziwe kuti tikupanga bwanji.
komanso kwa atsikana anzanga ali kumene koko anthu ambiri amaona ngati sports imasokoneza skulu. Sports sisokoneza skulu, actually sports imathandiza kuti iwe uzikwaniritsa kugawa nthawi yako. Muchizungu timati makupitsa you to learn how to kupanga manage nthawi yako. Ndende kunena atsikana anzanga muli kumene koko sports simasokoneza skulu. Sports ndi kumene ife timabwera kudzapumira. Ineyo ndine mwana wa skulu koma ndikatopa ndikuwerenga ndi mabuku ndimabwera kukasewera basketball. Ndeti pamene popo mbongo mwanga ndaupumitsa ndikamakayamba ndikapanga za skulu zija ndimakoti ndikuyamba ndili fresh. Ndiyeno popeza ndi mwezi umene noti kusangalala amayi pa zimene achita ku sports ndikamasangalala ndi kuti munthu wina wake wachita bwino kumasewera ndi munthu uyo ndi mzimayi komanso ndi mtsikana. Ndeti naona abe kuti tsiku labwino likhalera lero lino mwezi watha tinali ndi ma sport awards alipo azimayi ndi atsikana amene analandira mphoto zosiyanasiyana chifukwa choti achita bwino kwa association kwawo kuja. Nchifukwa chake mukuona kuti tayenda chindawala chimenechi kuchokera pano pa Kamuzu Institute for Sport kulowa Msita Center mpaka natabwerera malo ano. Cholinga tifalitse uthenga tauze kuti ife mwezi wa Marichi nafeso azimayi aku sports amene timachita masewero osiyanasiyana majowa masewera ambiri osiyanasiyana ifeso tikukumbukira tsiku limeneli. Koma kukumbukira kwathu tikunena kuti azimayi amene achita bwino tapange celebrate tikondwere nawo tasangalalire enda ambiri amene ifeyo tapanga dedicate ku tsiku iliri ndi aja amene achita bwino mchaka cha 2024 kunali ma games osiyanasiyana kunali mipikisano yosiyanasiyana ndipo azimayi angapo ndi atsikana anatenga nawo mbali. Ena ali ndi magolide, ena ali ndi masiliva, ena mpaka na mawadza Malawi National Council of Sport analandira ndalama zikulu mphoto zoyambirira zija. Ndeno nzoona adi monga mwanena tsiku la mtengo wapatali la lero la pa 26 Machi. Abaso ndipo pamapito pa nkhanizi kumalisa nasiyane tione nsomero yake.